welcome e aolep ro raar kobatok, ro ilo online barāinwōt ijo kwōj pād ie. Ikōṇaan bwe kwōn kōjenolọk būruōṃ ilo aṃ itok im leḷọk eok ñan Anij ilo raelepen rainin. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon Sunday eṃṃan Irooj Anij ilo am kobatok ijin bwe kōmin kautiej eok im nōbar eok. Ña ij lewōj service in bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃan būruōm. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rōk. Ilo am itok ippān doon im nōbar eok im kautiej eok. Armej rein rej tune in Irooj Anij. Uñūr kōm kajjojo Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin Irooj Anij. Ij lewōj worship team Irooj Anij bwe kwōn tōl er ilo aer naaj lead kōm ilo aolepen al in nōbar kein jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Come on, we sing, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus. Come on, one more time. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. He's risen. Oh, he is risen. He is risen. And he lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on, let's celebrate. Come on, let's celebrate the resurrection of the Lord. Come on, jen kautiej e. Kautiej Jesus, kautiej e. Come on, church. Kautiej Jesus, kautiej e. One more time. Kautiej Jesus, kautiej e. Kautiej Jesus, kautiej e. Come on now, let's go. Ej rianso, ej rianso, im ej mour wōt ñan indeeo. Ej rianso, ej rianso, itok im kautiej e. Itok im kautiej e. Jerkakpeje eo an Irooj. Come on, kabbokbok ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō. Come on, ikōṇaan laṃōj. Ikōṇaan laṃōj ilo tōl ko reutiej tata. Aṃ jouje bwe ñan eō, aṃ jouje ban bōjrak. Tūriaṃo Lord e, aṃ jouje jukūr eō, aṃ jouje ḷap ñan eō. Come on, we sing that one more time. Come on. Ikōṇaan laṃōj ilo tōl ko reutiej tata. Aṃ jouje bwe ñan eō, aṃ jouje ban bōjrak. Tūriaṃo Lord e, aṃ jouje jukūr eō, aṃ jouje ḷap ñan eō. Oh, inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Oh, inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eō. Ri laḷ in iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo bwe ear bōktok eō jān maroñ an meram. Aṃ jouje ḷap ñan eō. Come on, one more time. Ejjeḷọk juon enaaj kepaak tok eō. Ri laḷ in iuṃwin laḷ ren jeḷā kōn ṃool eo bwe ear bōktok eō jān maroñ an meram. Aṃ jouje ḷap ñan eō. Oh, inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Oh, inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Bwe būruō ej al ñan eō. Būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ej nebar eok. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ej al ñan eok. Būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. We sing it out, ej nebar eok. Būruō ej nebar eok. Come on. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan, come on, church. O, inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Bwe būruō ej al ñan eok. Būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ej nebar eok. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ej al ñan eok. Būruō ej keememej. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan, o, bwe būruō ej nebar eok. Come on. Būruō ej aikuj eok. Anij eṃṃan, Anij eṃṃan. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan, inaaj ep kōnke Anij eṃṃan, inaaj laṃōj kōnke Anij eṃṃan. Ej eṃṃan ñan eō. Inaaj al kōnke Anij eṃṃan inaaj ep, kōnke Anij eṃṃan inaaj laṃōj, kōnke Anij eṃṃan, ej eṃṃan ñan eō. Hallelujah. Ewōr jete Anij ear eṃṃan ñan e? Jesus, come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jesus. Ikōṇaan kabbokbok peim nōbar e. Ikōṇaan al juon allōkōn ñan e. Come on. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Ikōṇaan laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Come on, one more time. Ikōṇaan kabbokbok peim nōbar e. Ikōṇaan al juon allōkōn ñan e. Jump it out. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Oh, ikōṇaan laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Come on, tōl iaan im kwōj. Oh, iaan im kwōj. Iaan im kwōj, Jesus, iaan im kwōj. Iaan im kwōj. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jook, ejjeḷọk jein ñan lukwōj eō. Oh, ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jook, ejjeḷọk jein ñan lukwōj eō. Eñin ej jerọwiwi, ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jook. Come on. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jook, ejjeḷọk jein ñan lukwōj eō. Come on, lelōñ lañ peim ijo kwōj pād ie jān an hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Iaan im kwōj, iaan im kwōj, Jesus, iaan im kwōj, iaan im kwōj. Ikōṇaan kabbokbok peim nōbar e. Come on. Ikōṇaan al juon allōkōn ñan e. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Laṃōj, come on. Ikōṇaan laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Come on, one more time. Ikōṇaan kabbokbok peim nōbar e. Come on, church. Ikōṇaan al juon allōkōn ñan e. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Ikōṇaan laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Iaan im kwōj. Iaan im kwōj. Iaan im kwōj, Jesus. Iaan im kwōj. Iaan im kwōj. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jook, ejjeḷọk jein ñan lukwōj eō. Ekōn rebwāāl eo, ejjeḷọk mijak im ejjeḷọk jook. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jook, ejjeḷọk jein ñan lukwōj eō. Kwe ke ri anemkwōj ilo jibboñōn in rainin? Come on, declare it. Ejjeḷọk mijak. Ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk jook, ejjeḷọk jein ñan lukwōj eō. Oh, we cry hallelujah all across this room. Come on. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Iaan im kwōj. Oh, iaan im kwōj, Jesus, iaan im kwōj. Iaan im kwōj. Hallelujah. Jesus. Jesus. Jesus, no more shackles and no more chains. Come on, ijo kwōj pād ie, leḷọk aolepen aṃ. Aolep armej im enjeḷ, buñ iṃaan jān kwe aolepen, im ilo kwe aolepen ej tōllọk ñan aiboojoj. Kwe eo, kwe eo kautiej im ḷap. Jisōs. Kwe eo kautiej im ḷap. Bwe jān kwe aolepen, im ilo kwe aolepen ej tōllọk im aiboojoj. We sing, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Oh, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Oh, we sing, you are worthy, God. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Jen lōñ ṃaan, kwe eo kautiej im ḷap. Oh, kwe eo kautiej im ḷap. Kwe eo kautiej im ḷap. Bwe jān kwe aolepen, im ilo kwe aolepen ej tōllọk im aiboojoj. Kwe eo, kwe eo kautiej im ḷap. Kwe eo kautiej im ḷap. Bwe jān kwe aolepen, im ilo kwe aolepen ej tōllọk im aiboojoj. O aet inaaj alori lọmọọr ñan kwe. Juon alikkar, juon aliṃṃan, nebar en ainikien ko reḷap. Jen nebar eok eutiej tata. Aet inaaj, o aet inaaj alori lọmọọr ñan kwe. Juon alikkar, o juon aliṃṃan, o nebar en, nebar en ainikien ko reḷap. Jen nebar eok eutiej tata. Oh, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. Oh, how great thou art. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou Juon al ekāāl Irooj, rej al ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. O ij roñ ainikien enjeḷ ro ijo ilañ, rej al juon al ekāāl Irooj, rej al ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. O ij roñ ainikien enjeḷ ro ijo ilañ, rej al juon al ekāāl Irooj, rej al ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. O ekkojarsar, o ekkojarsar, o ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. Ekkojarsar, ekkojarsar. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. O ekkojarsar, o ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon. Ekkojarsar. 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 Ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. Ekkojarsar, ekkojarsar. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ekkojarsar. Ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. Ekkojarsar, o ekkojarsar, o ekkojarsar, ekkojarsar, o Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon, ekkojarsar. Ekkojarsar. Eñeo kwaar kobatok ilo raelepen rainin im kwōj aikuj jar, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt. Bōlen kwaar kobatok im elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ. Come on, wōnṃaantak. Rikaki im kōrā in, rikaki rein repojak bwe ren jar ippaṃ. Jabdewōt. Jesus. O ekkojarsar. Jab miss e opportunity. Come on. O ekkojarsar. O ekkojarsar. Ekkojarsar Lamb eo an Anij. Ekkojarsar. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ekkojarsar. Jesus. O ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. Ekkojarsar, ekkojarsar. O ekkojarsar. O ekkojarsar, ekkojarsar Lamb eo an Anij. Uñūr er Irooj Jisōs. Kemour rein rej nañinmej. Rein raar kobatok ñan ijin ṃaan. Rein ilo online. Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij koba ippān doon im kotak aolep rein rej nañinmej Irooj Anij. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Kōmij jar kōn aolep rein rej nañinmej. Rein ilo online, rein rej jutak ijin ṃaan. Irooj, kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Kemour rein rej nañinmej. Uñūr kajjojo rein rej metak Irooj Anij. Im ewōr nañinmej ilo ānbwinnier. Rein rej jutak kōn ro ṃōttaer, family ko aer. O Irooj, kōmij jar bwe Anij kwōn kemour, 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 kemour rein rej nañinmej. Ña ij lewōj rein ṃōttam rej tune in Irooj Anij, bwe Anij kwōn uñūr er ijo rej pād ie Irooj Anij. Ilowaan kapijuknen ko aer, ilowaan wa ko aer Irooj Anij, ijo rej pād ie, bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Amen. Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ? Eklejia in ej eklejia in jar. Ñe kwōj jab jeḷā ta eo ej aikuji, ekwe kajjitōk ippān ta eo kwōj kōṇaan jar kake. Im jouj jenaaj rally ippān doon. Hallelujah. Irooj, kōmij lewōj aolep aikuj kein am bwe kwōn jipañ kōm Irooj Anij. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanbwijmaroñ Irooj Anij. Kōmij kūr ñan eok im kōmij ñūr ñan eok ilo raelepen rainin Irooj Anij. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kōmij itok ñan eok Anij. Kōmij itok ñan eok ilo raelepen rainin im kajjitōk ippaṃ Irooj Anij kōn aolep ban im ṃōjṇọ ko am. Kwōj lo būruōm. Kwōj lo aikuj. Kwōj lo kōttōpar Irooj Jisōs. Ña ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanbwijmaroñ, im rein rej tune in Irooj Anij, im kajjojo aikuj ko aer Irooj Anij. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin Irooj Anij ilo raelepen rainin Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ke kwōj Anij eo ej pād wōt ilo tūroon eo an im kaalikkar ñan kōm bwe kwōj jab likjab jān kōm Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo etaṃ Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Amen. Ej jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Hallelujah. Ij lukkuun ebōk ñan Jisōs, hallelujah. O, ij lukkuun ebōk ñan Jisōs, hallelujah. O, ij jab kāāt ta eo kwōj ba ñan ña. Ij jab kāāt ta eo kwōj ba ñan ña. Ij lukkuun ebōk ñan Jisōs, hallelujah. Ij lukkuun ebōk. Ij lukkuun ebōk ñan Jisōs, hallelujah. O, ij lukkuun ebōk ñan Jisōs, hallelujah. O, ij jab kāāt ta eo kwōj ba ñan ña. Ij jab kāāt ta eo kwōj ba ñan ña. O, ij lukkuun ebōk ñan Jisōs, hallelujah. Ij lukkuun al. O, ij lukkuun al ñan Jisōs, hallelujah. Ij lukkuun al ñan Jisōs, hallelujah. O, ij jab kāāt ta eo kwōj ba ñan ña. Ij jab kāāt ta eo kwōj ba ñan ña. Ij lukkuun al ñan Jisōs, hallelujah. O, ewōr juon kajoor, juon kajoor. Ij ṃool lukkuun kajoor. Ilo raelep an Jisōs ewōr juon kajoor, kajoor. Ij ṃool lukkuun kajoor. Ilo bōtōktōkin. Ewōr juon kajoor. O, ewōr juon kajoor, juon kajoor. Ij ṃool lukkuun kajoor. Ilo raelep an Jisōs ewōr juon kajoor, kajoor. O, ij ṃool lukkuun kajoor. Ilo bōtōktōkin Jisōs. Ij lukkuun ebōk. Ij lukkuun ebōk ñan Jisōs, hallelujah. Ij lukkuun ebōk ñan Jisōs, alleluia. Ij jab kōttar eok kōjpañ ñan ña. Ij jab kōttar eok kōjpañ ñan ña. Ij lukkuun iep ñan Jisōs, alleluia. Nebar e. Inaaj nebar e, o, nebar e ilo jibboñ, nebar e ilo raelep, nebar e. Inaaj nebar e, nebar e ilo aolepen. Jete ej nebar Anij ilo raelepen rainin? O, nebar e. Inaaj nebar e, nebar e ilo jibboñ, nebar e ilo raelep, nebar e, nebar e, nebar e, nebar e ilo aolepen. Nebar e. O, nebar e, inaaj nebar e, nebar e ilo jibboñ, nebar e ilo raelep, nebar e, nebar e, nebar e, nebar e ilo aolepen. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ ilo raelepen rainin. Jesus. Amen, amen, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij? Koṃ maroñ in pād ijin bwe kwōn kautiej Anij. Amen. Hallelujah. Kwōj itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo ilo raelepen rainin. Ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo KC, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon? Ewōr ke ilo online? Likūt ilo comment eo aṃ im ba ña in juon im ej kab kein kajuon in aō pād ilo service kein. Amen. Ewōr jete ej keememej wōt karuwainene eo an eklejia in, en ba amen. Hallelujah. Ekwe, jemaroñ ke karuwainene kōj aolep. Ijeḷā ejja kōjeañ wōt in, kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ pād ijin bwe jen kautiej Anij. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj aolep. Ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Morako, kobatok rikaki rein jined im jemed, ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle ro ilo online, ro raar kobatok, koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttaṃ ilo service in ilo raelepen rainin. Koṃṃool. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe, ña ikōṇaan kōrọọl invitation in kab welcome in ñan kwe im family eo aṃ. Ñe ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe, juon in eklejia ilo community in kōṇaan tōpar eok im baaṃle eo aṃ. Ekwe, kobatok ilo kajjojo iien kein. Amen. Hallelujah. Bar juon alen, koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ ilo service in ilo raelepen rainin. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ekwe, jej itok bwe jen lale kōjjeḷā ko, ta ko rej kōṃṃan ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Amen. Ekwe, bōlen jej maroñ roñjake kōjjeḷā kein ilo raelepen rainin. Kotak wōt team in an media. Amen. Jeḷā reñ ej kate edeañ bwe announcement kein ren pād ilo screen in bwe jej jeḷā ta ko rej kōṃṃan ilo wiik in, barāinwōt ilo allōñ in. Ak kōjjeḷā ko ilo wiik in rej wōnṃaanḷọk wōt, prayer meeting jān Monday ñan Monday, 8 ñan 9. Jete awa? 8 ñan 9. Ilo kajjojo raan, ilo kajjojo wiik. Tijeṃba 10 raan, Doctor James Morako enaaj pād ippād ijin. Im ña ikōṇaan kōjeḷāik aolep kwōn jino aṃ kōṃṃan aṃ schedule bwe kwōn maroñ in pād ijin. Kwō jañin kar meet rikaki in jemedwōj. Ekwe juon in iien eḷap ad jeraaṃṃan armej ro ilo Northwest Arkansas. Amen. Bajjek rikaki in emaroñ in pād ippād im kōṃṃane banquet eo me kein kōṃṃane aolep iiō ippān kajjojo eklejia kein an ri-Ṃajeḷ. Im eḷap ad ṃōṇōṇō ṃōtej ilo rainin. Service ko an ministry rej wōnṃaanḷọk wōt, service eo an ilo raan in Wōnje, Holy Ghost Night, ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 6 jimettan. Im ilo Taije, jar eo an kōrā, 6 jimettan. Im ilo Bōḷaide, service ko an youth, ilo 7 awa. Im ilo Jādede, 9 jimettan, service ko an eṃṃaan. Im aolep eṃṃaan ro ren ba ippān doon. Amen. Im ilo Sunday otemjej, 10 jimettan ej youth ak young adult, joḷọk bōd, young adult enaaj wōnṃaanḷọk wōt kōn service ko aer ilo Sunday, 10 jimettan. Im 12 jimettan, aolep ren ba 12 jimettan. Enaaj wōnṃaanḷọk wōt service eo ad, regular service eo ad ilo 12 jimettan ilo kajjojo Sunday otemjej. Im ilo 6 awa, ej wōnṃaanḷọk wōt service ko an aolepen extension kein, Worldwide, KC, Marshallese, enaaj kōṃṃan ilo 6 awa jota ilo kajjojo Sunday otemjej. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj jọteen in ilo awa meji. Bajjek kwōmaroñ in roñ kōjjeḷā ko reṃṃan im repojak in bōk jikier ilo jọteen in. Amen. Hallelujah. Ak jej itok bwe jen bōk ak ekkat ine ilo raelepen rainin. Ewōr jete ri-kat lowaan ṃwiin? Ewōr jete tōmak kōn baaṃle eo an? Ewōr jete tōmak kōn ro nukun rej jañin jeḷā kōn lọmọọr? Juon eoon im makijkij ad kakeememej doon ilo ad itok in kōpooj būruod ñan ekkat ine ak plant seed ilo 2 Korint 9 jebta. Ña ij riiti wōt ruo eoon ilo ad kōpooj būruod ak ekkat ine ilo raelepen rainin. 9 kab 6 eoon, laḷ wōj ñan 7. Ej ba keememej men in. Eo ej share ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Im eo ej share ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. 7 eoon, innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōlimarok, jab kōn kōṃakoko. Bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ta? Ṃōṇōṇō. Ilo aṃ ṃōṇōṇō in ekkat ine, armej rej itok ñan lọmọọr. Ñan bar ba men in. Ilo aṃ ṃōṇōṇō jān ijo im ilaḷ ilo būruōṃ, im plant seed, armej ro ṃōttad im rej pād ilo kajjojo state kein rej itok ñan lọmọọr. Im ejjab juon men eo me kōjro jab loe. Ak ej juon men eo jej lo kōn mejād ilo an armej itok ñan lọmọọr. Ebajjeet, kōn ta in me kwōj katōke. Kōn ta in, kōn seed in kwōj katōke ilo kajjojo iien aṃ ekkat. Amen. Ej ba innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōlimarok, jab kōn kōṃakoko. Bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Ilo aṃ ṃōṇōṇō im ekkat ine. Jilu men ko eklejia in aolep iien ej tōmak kaki. An armej, wānōk, im ta eo juon? Kōjeraaṃṃan. Kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan? Juon in iien bwe kwōn plant seed bwe kwōn jeraaṃṃan. Amen. Juon in iien bwe kwōn plant seed kōn ro nukuṃ im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im raelepen rainin, jouj ij itok bwe jen plant seed ilo raelepen rainin. Kwōj aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein bwe ren lewōj juon aṃ envelope. Kakūlier etaṃ ilo envelope in. Likūt first name eo aṃ, last name eo aṃ, ejjab etan kōṃṃan kōjak eo aṃ. Ak lukkuun āt eo Anij ear kōjeraaṃṃan eok kake. Amen. Hallelujah. Kakūlier address eo aṃ bwe statement eo aṃ en auj ñan address eo aṃ. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Text to give. Nōṃba eo ṇe ej 808-201-1122. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie ilo ad itok im ekkat ine ilo raelepen rainin. Ine eo kōjro jab ṃuriki. Ine eo kōjro tōmak Anij kake. Ewōr juon ine eo kwōj tōmak Anij kake. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, kōṇaan kōttar arro naaj ippān doon im itok im plant seed. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ. Kaṃṃoolol Anij. Anij wōnṃaanḷọk im jar. Claim e ta eo kwōj katōke ilo raelepen rainin. Ñe jikin jerbal, bwe en raise wōṇāṃ ilo jikin jerbal, juon in iien ilo aṃ itok im plant seed. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij lewōj aolep pāāk kein repojak in ekkat ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ rej tiljek ilo raelepen rainin. Rein ilo online barāinwōt. Irooj Anij, kwōj Anij eo eobrak kōn jeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe ta kein kōmij itok bwe kōmin plant seed kaki, ren bōk jikier, Irooj Anij. Āindein ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok, koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Ekwe, ej kab ṃōj ad katōk juon ine, ak kiiō kōjro ej itōn leḷọk ijo an Anij. Jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin? Jeḷā ke Anij ear kōjeraaṃṃan eok ilo wiik eo ej jeṃḷọk. Ilo bok in Matu, 6 jebta, 19 ñan 21. Ej ba, koṃwin jab arōk ṃweiuk ko ñan koṃ ilaḷ in, ijo ejjo im dile rej kọkkure, im rūkọọt rej rupe im kọọtte. Ak koṃwin kọọrḷọk ṃweiuk ko ñan koṃ ilañ, ijo ejjo im dile reban kọkkure, im rūkọọt reban rupe im kọọtte. Bwe ijo men ko ṃweiōṃ rej pād ie, būruōṃ enaaj pād ie iien otemjej. Amen. Juon ṃōttan 10 ej kien. Ej kien ñan kōj bwe jen maroñ in pokake Anij. Im Anij ejjab aikuji aolepen 100 bōjjāān in jeraaṃṃan eo aṃ. Ta eo ej aikuji ej ba kwōn letok wōt 10 bōjjāān in jeraaṃṃan eo aṃ. Im 90 ej aṃ. Amen. Elōñ iien jej jab kōṇaan pokake kōnke eḷap arro yokwe ṃani ko arro. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj jino aṃ leḷọk ijo an Anij, im kwōjeḷā 90 bōjjāān eo, Anij enaaj kōjparoke ñan eok. Amen. Anij eban bōk wōt ta eo kwōj leḷọk innām kōtḷọk bwe en jab lewōj jeḷāḷọkjeṇ ñan aṃ control e ṃani ko aṃ. Anij ejeḷā ta eo ej kōṃṃane. Ilo aṃ leḷọk 10, ej ba kwōj letok 10, ña ij kōjparok 90 ṇe aṃ. Elōñ iien kōjro ej lukkuun kọknijān ko arro im kōjro jab kōṇaan leḷọk, kōjro jab kōṇaan pokake kien ko an, āinwōt an ba ilo Malakai 3, ej ba, kwōn jab kọọtte eō, im laḷtak wōt ilo eoon kein ej ba, eḷmān aō kọọtte eok, kwōj kọọtte eō ilo aṃ kalikjab juon ṃōttan 10 im men in leḷọk ko jet. Amen. Im ej ba ñe kōjro naaj kọọtte innām men in mour kein me kōjro jab jeḷā rej itok jān ia, renaaj itok im kọọtte jeraaṃṃan kein arro. Amen. Elōñ iien kōjro ej lukkuun kọknijān kein arro im lukkuun kōṃṃan bwe ren lukkuun kōn ijo rej pād ie. Ak kōjroḷọk tok juon iien, ejjeḷọk kobban account eo arro. Amen. Ebajjeet kōnke kōjro ej ikkure kōn jeraaṃṃan ko, kōjro ejjeḷọk jeḷāḷọkjeṇ, kōnke Anij ejjab lewōj jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ñan aṃ maroñ in budget eok. Amen. Im ñe kwōnaaj pokake Anij jino aṃ, ej ba kwōn mālejjoñ eō. Kwōn mālejjoñ, an Anij naan kein ej ba kwōn mālejjoñ eō. Ejjab aō, ak an naan kein an Anij rej ba kwōn mālejjoñ eō. Im kwōnaaj loe aō kōpeḷḷọk wūntōk ko ilañ im lewōj kajjojo jeraaṃṃan ioom. Amen. Ñe kwōj kōṇaan jeraaṃṃan ioon kajjojo jeḷāḷọkjeṇ, ājmour, ekwe jino aṃ challenge eok. Jino aṃ mālejjoñe Anij. Jab mālejjoñe bar juon, kwōn mālejjoñe Anij. Im kwōnaaj loe an kōjeraaṃṃan eok ilo aolep area ko me kwōj aikuji. Amen. Ej ba, 21 ej ba, bwe ijo men ko ṃweiōṃ rej pād ie, būruōṃ enaaj pād ie iien otemjej. Ilo Kalliṃur Ṃokta ej ba, aolep jeraaṃṃan ko an armej rein ilo aer etal im kallib, im aolep iien ñe ej lōñ leen keinikkan ko aer, rej aikuj in juon ṃōttan joñoul ijo eṃṃan tata. Ñe kwōnaaj riiti naan kein ej ba, juon iiō in aer jab jibwe men leen wōjke kein. Ebajjeet kōnke eṃōj aer karōk bwe aolepen men kein jinoin tata ilo juon iiō ren ilọk ñan Anij. Ej juon ṃōttan joñoul eo aer in. Im Anij ekar kōjeraaṃṃan kōjro, ta eo ej kōjeraaṃṃan kōjro kake? Ej kōjeraaṃṃan kōjro kōn men okadu ko arro. Im kajjojo wiik kōjro ej joḷọk 80 awa ilo ak ruo wiik, 80 awa. Juon wiik kwōj joḷọk 40. Ej bōk men okaduuṃ bwe kwōn maroñ in tōpar im lōñ kobban jāk in aṃ. Amen. Im kwōj aikuj in ta? Kwōj aikuj in juon ṃōttan joñoul jāk eo me kwōj bōke ilo aolep wiik ak aolep ruo wiik. Amen. O Anij ejjab aikuj, aet bwijin armej rej ba Anij ejjab aikuj. Devid make ilo Deuteronomy ej ba ilo naan ko an ej ba, Anij kōmij bōktok men kein me kar baj aṃ wōt. Kōmij bōktok men kein kar baj aṃ wōt. An Anij jeraaṃṃan kein. Unin arro jeraaṃṃan kōnke Anij. Unin arro pād ilo jerbal ko eṃṃan, reṃṃan ej an Anij. Ak kwōjeḷā ñe kwōnaaj pokake im challenge Anij, kwōmaroñ ba kwōjeraaṃṃan kiiō. Ak kwōjeḷā ejjañin jeraaṃṃan eo. Anij epojak in kaḷapḷọk jeraaṃṃan eo kwōj pād ie. Ejjañin jeraaṃṃan eo ṇe. Eḷapḷọk jeraaṃṃan eo ej pojak in lewōj ñan eok. Ñe kwōnaaj ta, ñe kwōnaaj pokake Anij ilo aṃ leḷọk ñan e joṃakajin jeraaṃṃan ko aṃ. Im ilo rainin, jino aṃ, ro me rej jañin jino, jino aṃ challenge e, jino aṃ mālejjoñe Anij ṃōk im lale an Anij. Juon eo ledik youth ej itok im ba, ña ilukkuun ṃōk in juon ṃōttan joñoul, ak ij jañin loe result in juon ṃōttan joñoul. Im kōmro ej kōmeḷeḷeik im ba, kwōjeḷā juon ṃōttan joñoul ejjab kiiō kwōloe. Anij ekōṇaan test e būruōṃ. Ebajjeet kōnke epidodo, Anij elukkuun jeḷā būruon armej. Elōñ armej raar lukkuun jerata im reḷak jeraaṃṃan, rekar lukkuun juon ṃōttan joñoul ilo iien eo me ekar ejjeḷọk aer ṃani, im kwōjeḷā iien eo ej ḷapḷọk ṃani ippāer, kiiō rej jino aer meḷọkḷọk Anij. Amen. Ejjab ilo iien eo wōt ejjeḷọk ippaṃ kwōj ba, Irooj letok bwe in kab juon ṃōttan joñoul ñe kwōnaaj letok aō jerbal. Jab, ej ilo iien eo me kwōj bōk jeraaṃṃan eo kwōj aikuj in leḷọk ijo an Anij. Jekdọọn wōn. Amen. Im ilo rainin kōjro naaj leḷọk. Ñe kwaar jerbal ilo wiik in, im kwaar kōḷḷā $100, leḷọk wōt $40 ñan Anij. Im bwe eo enaaj aṃ. Kwōnaaj lo an Anij kōjeraaṃṃan eok. Naan kein an Anij reṃool im rejjab riab. Ak ej bōk wōt wōn, ej bōk wōt kwe, im ej bōk wōt ña, bwe kōjro en jino eṃṃakūt im mālejjoñe. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Kaklier e statement eo aṃ. Kaklier etaṃ ilo aṃ likūt etaṃ ilo envelope in. Ebajjeet kōnke aolep jijino allōñ rej jilkinwōj statement eo aṃ. Im statement in ilo iiō eṇ ak December ilo aer jilkinwōj kọkoṇe. Kọkoṇe bwe kwōmaroñ in likūt ilo return eo aṃ. Kwōjeḷā statement in elukkuun ḷap an jipañ kōmro. Ebajjeet lukkuun ṃool kōmro maroñ in pay back. Kōmro ej aikuj in kar pay back. Ak kōn leḷọk in amro ekōṃṃan bwe kōmro en jab pay back. Meñe edik amro receive, ak at least kōmro jab pay back. Amen. Im ejjab ejjeḷọk tokjān statement ṇe me rej jilkinwōj. Elukkuun ḷap tokjān. Im elōñ rej ba, o, iḷak etal im kōṃṃane tax ko aō, rej ba ejjab lukkuun aorōk. Kwōjeḷā bōlen bar pukot juon jikin. Ebajjeet kōnke ij loe ke statement elukkuun aorōk ñan jipañ eok return ko aṃ. Eḷaptata ro me eḷap aer bōktok ilo juon iiō. Ekwe, elōñ amount ko me kwōnaaj pay back state im IRS. Ekwe kọkoṇe, im kwōjeḷā ñe kwōj je etaṃ im move jān address eo aṃ im bar etal ñan juon address, unin aṃ jab lo statement kaṇe aṃ, kōnke kwōjjab kaalikkare ke eṃōj aṃ move jān ijo kwaar pād ie. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar. Irooj, koṃṃool kōn būruon armej rein. Kwōj loe būruōm, Irooj Anij. Anij, kwaar likūt kōm bwe kōmin ri jeraaṃṃan. Ejjab ri jerata. Ak elōñ iien ko kōmij jebwābwe ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko am. Irooj Anij, ij jar bwe kwōn jouj im jipañ kōm. Letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im letok ñan kōm mālōtlōt ilo am jab kọọte eok, Irooj Anij, ak kōmin lewōj ijo kwōj kajjitōk bwe kōmin lewōj. Ij jar kōn būruon rein, Irooj Anij, me rej continue ilo aer mālejjoñ eok. Bwe Anij kwōn kwaḷọk bwe naan kein aṃ reṃool āinwōt aṃ ba kwōnaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ. Irooj Anij, ij jar bwe ilo jikin jerbal ko aer ren raise, Irooj Anij. Ren raise, Irooj Anij, im barāinwōt ren bar wanlōñḷọk bar ilo jet level, Irooj Anij. Kōpeḷḷọk kōjām in jeraaṃṃan ñan rein, Irooj Anij, rej pokake eok. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Rein me rejjab maroñ ak būrueir rej kōṇaan ilo rainin, Anij, kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Koṃṃool wōt. Amen. Juon raan ilo tempeḷ eo aō, eṃṃan jān taujin raan ijo ko jabdewōt. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo ko jabdewōt. O, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo ko jabdewōt. Juon raan, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, eṃṃan jān taujin raan ijo ko jabdewōt. O, ñe kwōj jok ilo nōbar Jisōs, jokwe ilo ña. Ij lewōj eok juon men in joortak eṃool. Ānbwinniej aṃ tempeḷ, pād ilo ña, pād ilo ña. Ij lewōj eok make kōjerbal eok. Hallelujah. Ekwe, jutak ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol Anij. Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 5 jebta. Kōjeañ ej riit 6 eoon laḷ wōj ñan 13. Ilo ad itok im roñjake naan eo an Anij. Ewōr jet epojak in roñjake. Hallelujah. 1 Korint 5 jebta, 6 eoon laḷ wōj ñan 13. Ilo ad wōj jutak ippān doon im kautiej naan ko an Anij ilo raelepen rainin. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im kōnono, jen kōnono kiiō. Ejjab jiṃwe an utiej būruomi, koṃ jeḷā jabōn kōnnaan eo ej ba, jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ kauwe aolepen iiōk eo. Koṃij aikuj joḷọk jerọwiwi in, eo ej āinwōt kein kauwe ṃor, bwe koṃwin kanooj erreo. Innām koṃ naaj āinwōt juon iiōk kāāl ejjeḷọk kein kauwe ie. Bwe ijeḷā ke āinwōt dein koṃ, bwe epojak kwōjkwōj in kijoon eo ad, kōnke eṃōj katok kake Kraist, eo ej ad lamb in kijoone. Innām jen keememjeb kōn bread eo ewōr kein kauwe ṃor ie, kein kauwe in jerọwiwi im nana, ak kōn bread erreo im ṃool, eo ejjeḷọk kein kauwe ie. Ilo lōta eo iar jewōj ñan koṃ, iar ba koṃwin jab kobaḷọk ippān ro relejōn. Ejjab meḷeḷein aō ba men in bwe koṃwin jab koba ippān ri-pegan ro rej lejān, im ri-aṇoṇak ro, im ri-kọọt, im ri-kabuñ ñan ekjab. Bwe eḷaññe koṃij jab koba ippāer, ekwe koṃij aikuj in diwōjḷọk jān laḷ in. Eñin meḷeḷe eo aō, bwe koṃwin jab koba ippān armej eo ej make ṇa etan ri-Kristian, ak ej ri-lejān, ak ri-aṇoṇak, ri-kabuñ ñan ekjab, ak ri-urruwe, ri-kadek, ri-kọọt, aet, koṃwin jab jijet im ṃōñā ippān armej rot in ñan jidik. Ejjab kuṇaō ekajet ro ri-likin. Anij enaaj ekajet er, ak ta ejjab eṃṃan bwe koṃwin ekajet ro ṃōttami ke? Āinwōt an jeje ko ba, koṃwin joḷọk armej eo enana jān doulul eo aṃ. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo ekajoor, good news eo kōmij aikuj in roñ. Ṃokta jān aō naaj kōnono ilo raelepen rainin, Irooj, ña ij jar, kwōn kōjerbal eō ñan kōnono kōn naan ko aṃ. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom, ioon armej rein. Letok ñan eō kōm jeḷāḷọkjeṇ, mālōtlōt. Eḷaptata naan eo bwe en itok im jokwe ilo būruōm. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein ilo raelepen rainin. Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Amen and amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba, kwōj juon ri-anjọ jān kọkkure ko an devil. Kwōj juon ri-anjọ jān kọkkure ko an devil. Rainin devil ekōṇaan kọọte mour eo aṃ. Im ejjab mour eo aṃ, ak ej mour eo aṃ, jeraaṃṃan eo aṃ, im eḷaptata mour in tōmak eo aṃ. Eñin men eo ej itok bwe en kōṃṃane rainin. Ak Jisōs ej ba ear itok bwe en letok an mour. Amen. Ear itok bwe en letok an mour. Ebajeet? Bwe jen maroñ in anjọ. Aolep ren ba anjọ. Bwe kwe im ña kōjro en anjọ. Ri-kọọt ej itok bwe en kọọt, ṃōṇe, kọkkure, ak Jisōs ear itok bwe en letok an mour kōn kwe im ña. Jen kalimjek ṃōk text kein ilo raelepen rainin, ilo 5 eoon laḷwaj. Ej ba, ejjab jiṃwe an utiej būruōmi. Koṃ jeḷā jabōn kōnnaan eo ej ba, jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ in kauwe aolepen iiōk eo. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo kwōj uñūr jerọwiwi, aolepen mour eo aṃ ej libobo kōn jerọwiwi. Amen. Ebajeet ej ba ijin, koṃ jeḷā jabōn kōnnaan eo ej ba, jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ in kauwe aolepen iiōk eo. Im Paul in ej jeje ijin, ej kwaḷọk ñan armej rein ilo Korint bwe ren oktak jān jerọwiwi im mour kwōjarjar. Amen. Jab kobaik eok ippān jerọwiwi. Ilo bar juon wāween, jab kepaak jerọwiwi. Jab ikkure ippān jerọwiwi. Ebajeet? Enaaj tōlḷọk eok ñan eñtaan indeeo. Aolepen kalliṃur ko ṃokta ej kūtbuuj principle in. Unin an waḷọk ilo kalliṃur ṃokta kōnke ewōr an Anij abṇōṇō im ej waḷọk ilo kōj armej. Amen. Nōṃba 1, Ewi wāween an juon Anij eo ekwōjarjar pād ibwiljin armej ro rejjab ekwōjarjar? Nōṃba 1, Anij ej ba, koṃwin kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Eñin men eo Anij ej jiroñ kōjro rainin bwe jen mour kwōjarjar. Ebajjeet? Kōnke Anij ekwōjarjar. Ilo bar juon wāween, Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn jerọwiwi ko jej kōṃṃani. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn jerọwiwi ko jej pād ie. Ak ej ba ijin, Anij ej ba, koṃwin kwōjarjar. Wōn? Kwe im ña. Ebajjeet? Kōnke Anij ekwōjarjar. Amen. Men eo kein karuo, Anij ear kōṃṃane juon men eo ekwōjarjar. Ej waḷọk ilo karōk in eṃ nuknuk eo. Ilo an ri Livai ro kar pād iturin eṃ nuknuk eo. Ebajjeet? Bwe ren kōjparok armej ro jān illu eo an Anij. Amen. Bwe ren kōjparok armej ro jān illu eo an Anij. Pris ro rej kakōḷḷein ro rerreo im ro rejjab erreo. Anij ear letok ñan kōj kien ko an. Ekar kōllaajrak men ko rerreo im men ko rejjab erreo. Ilo bar juon wāween, ta eo ej kōttoḷọk kōjro jān Anij ej jerọwiwi. Ta eo ej kōṃṃan bwe Anij en bōk mejān jān kōjro ej jerọwiwi. Im ta kōṇaan eo an Anij? Ej ba ijin, koṃwin mour kwōjarjar. Amen. Jej aikuj in mour kwōjarjar kōnke eñin kōṇaan eo an Anij. Anij ear letok kien ko an. Elōñ menin mour ko raar jab erreo im nañinmej ko raar kōṃṃan bwe en ettoon ṃōñā ko jān erreo ñan ṃōñā im barāinwōt ñan jibwe juon ānbwinnin ri mej kwōnaaj ettoon. Amen. Men eo kein karuo, eḷmān an kōnono ñan kōj ilo Kalliṃur Ekāāl. Ña ikōṇaan bwe kwōn lale ilo bok in Matu, 19 jebta, 20 eoon, ak 15 jebta, 19 eoon laḷwaj ñan 20. Ña ij wōnṃaanḷọk im riiti, ej ba, bwe jān būruon ej itok ḷōmṇak ko rettoon, im retōl ñan uror, im lejān, im kọọt, im riab, im kōnono ṇae ro jet. 20 eoon, erkein men ko rej kattoon juon armej, ak ñe kōn ṃōñā im jab aṃwin āinwōt aer jiroñ koṃ, men in eban kōṃṃan bwe juon armej en ettoon. Ta eo ej kōṃṃan bwe kōjro en ettoon? Ej jerọwiwi. Aolep ren ba jerọwiwi. Ilo aṃ ta? Nōṃba 1, kọọt. Amen. Ilo iien eo kwōj kọọt, jerọwiwi ej bōk jikin. Nōṃba 2, riab. Amen. Ilo iien eo kwōj riab im jab ṃool, jerọwiwi ej bōk jikin. Im Baibōḷ ej ba ilo 20 eoon, erkein men ko rej kattoon juon armej. Erkein men ko rej kōṃṃan bwe kōjro en ettoḷọk jān Anij. Ilo iien eo kwōj riab, ilo iien eo kwōj jino aṃ kọọt im kōnono kōn ro jet, Anij ej bōk mejān jān kwe im ña. Amen. Ej āinwōt juon men eo ej kattoon kōjro ilo an Anij kalimjek kōjro. Ej ba erkein men ko rej kattoon juon armej, ak ñe kōn ṃōñā im jab aṃwin wōt aer jiroñ koṃ, men in eban kōṃṃan bwe juon armej en ettoon. Jisōs ej bōktok juon meḷeḷe ekāāl ilo condition in jetōb eo aṃ ilo būruōṃ. Nōṃba 1, kwōmaroñ in ba kwe ri Kristian, ak ñe kwōnaaj kadeḷọñ men ko rettoon, emaroñ in ajeeded ilo mour eo aṃ. Amen. Ilo iien eo kwōj jino aṃ entertain i jerọwiwi, ej itok jerọwiwi ñan mour eo aṃ. Im Jisōs in ej ba ijin, ej bōktok juon meḷeḷe ekāāl. Kwōmaroñ in ṇa etaṃ ri Kristian ilo iien eo kwōj kadeḷọñ men ko rettoon, emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn ettoon, im mour eo aṃ ettoon im jerọwiwi. Ej āinwōt nañinmej eo ej ajeeded ilo juon ānbwin. Amen. Ilo aṃ ta? Jab kōjparok. Kwōban kōjparok ta ko kwōj ṃōñā ñan ānbwinnōṃ, enaaj jelōt mour eo aṃ. Ejjeḷọk oktak jān mour in jetōb eo aṃ. Ñe kwōban kōjparok eok jān men ko rej kattoon eok im kōṃṃan bwe kwōn jerọwiwi, innām kwōnaaj pād ilo jerọwiwi. Amen. Hibru 12 im 15 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. 15 ej ba, koṃwin lale bwe en ejjeḷọk ej oktakḷọk jān jouj an Anij. Koṃwin lale bwe en ejjeḷọk ej erom āinwōt juon mar eo emeo, eo ej eddek im kọkkure elōñ armej kōn an baijin. Eñin ej jerọwiwi. Amen. Koṃwin lale bwe en ejjeḷọk ej oktakḷọk jān jouj eo an Anij. Koṃwin lale bwe en ejjeḷọk ej erom āinwōt juon mar eo emeo. Illu eo aṃ ilo tulọk emaroñ in ejaak juon okar. Ta unin an Setan kōṇaan kattoon kōj? Nōṃba 1, bwe jen kadeḷọñ demon ko ilo kōj. Ta unin an Setan kōṇaan kattoon kōj? Nōṃba 1, bwe jen kadeḷọñ demon ko ilo kōj. Nōṃba 2, bwebwenato in Jisōs ilo an kar kwaḷ neen ro rikaḷoran im Setan ekar deḷọñ ilo Judas. Amen. Jej pād ilo juon laḷ eo ettoon. Im eñin unin ad aikuj in erreo. Aolep ren ba erreo. Jej aikuj in erreo. Ebajjeet Setan ejeḷā im edike bwe jen erreo. Nōṃba 4, wāween an Setan kọkkure kōj. Nōṃba 1, ilo jemjerā. Jemedoon. Amen. Lale wōn ro kwōj bōk aṃ iien ippāer, kwōmaroñ in bōk ṃwil ko aer. 1 Korint 5 jebta im 9 eoon. Im ej barāinwōt kōnono ilo 1 Korint 15 jebta im 33 eoon. Ta eo ej kōṃṃan ilo an baaṃle, emaroñ in jelōt aolepen armej ro ilo an baaṃle eo. Amen. Jej aikuj in kauwe im leḷọk ñan er warning. Amen. Nōṃba 2, ilo aṃ ajeḷọk eok, men ko renana, ewōr wāweier. Kein kajuon, emaroñ jab kwe eo kwōj kōṃṃane men eo enana, ak kwōj lo an bōk jikin ilo mour an juon armej im ejjeḷọk men eṇ kwōj kōṃṃane. Amen. Demon ko rej kajjioñ kapook eok. Men eo kein karuo, demon kein rej kōmetak armej. Rej kōjerbal armej bwe ren bar kōmetak ro jet. Amen. Ri nana eo ej kōjerbal men in āinwōt juon catch. Bwe en kōṃṃan bwe kōjro en allok ilo allok in an ri kọkkure eo. Amen. Men eo kein kajilu, ilo ṃweiuk ko kwōj dāpiji. Men ko eṃōj ajiḷọk ñan tebōḷ. Paul, rekein bōkḷọk im likūt ioon bar juon armej, im armej eo ej mour. Ejja āinwōt an wōr kajoor in ilo jetōb. Āindein bar ṃweiuk ko eṃōj ajiḷọk ñan tebōḷ. Amen. Ewi wāween ad anjọ? Ewi wāween aṃ anjọ? Nōṃba 1, keememej bwe ewōr juon ri karreo eo ej ilo bōtōktōkin Kraist. Amen. Jisōs ear itok bwe en mej kōn kwe im ña. Hibru 9, 13 eoon, laḷwaj. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. 9 eoon. 9 jebta, 13 eoon, laḷwaj. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, bōtōktōkin kout im kau koṃaan, im melkwarar in koon in kau eṃōj tili, rekein juri ioon juon armej ro rejjab erreo ekkar ñan kabuñ. Im men kein rej karreoik er kōn aer joḷọk an armej jab erreo ekkar ñan kabuñ. 14 eoon, eḷaññe men kein reṃool, ewi joñan an ḷapḷọk kajoor eo ilo bōtōktōkin Kraist? Ña ikōṇaan bwe kwōn register e kajjitōk in. Ewi joñan an kajoor bōtōktōkin Kraist eo ear itok im mej ioon debwāāl im tọọrḷọk bōtōktōkin? Rainin kōjro ej pād ijin kōn bōtōktōk eo. Rainin kōjro ej pād ijin kōn mej eo an Jisōs. Amen. Ear itok bwe en āinwōt juon kein medek ñan kwe im ña. Men eo jinoin tata, kwōj aikuj in kwaḷọk jerọwiwi eo aṃ. 1 Jon, 1 jebta im 10 eoon. Ña ikōṇaan bwe kōjro en riiti bok in Jemes 5 jebta im 16 eoon. Jen lale ṃōk ta enaaj ba ijin. 16 eoon ej ba, kōn men in, koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon. Amen. Bwe koṃwin maroñ mour, bwe jar an juon ri-wānōk ekajoor im ḷap tokjān. Men eo jinoin tata kōjro ej aikuj in kōṃṃane ej kwaḷọk jerọwiwi ko ad. Pukot juon eo kwō tūraje. Pukot juon eo me emaroñ in jipañ eok bwe en jar ippaṃ. Amen. Jemes ej ba ijin bwe jar in ekajoor im eḷap tokjān. Jar im kōtḷọk bwe armej ren jar kake eok bwe kwōn kwōjarjar. Amen. Men eo kein kajilu, kōjparok eok im baaṃle eo aṃ. Riiti naan ko an Anij, naan ko rej naan in katakin bwe kwōn mour kwōjarjar. Amen. Ewi wāween ad anjọ? Ilọk jān nana im dāpij mour eṃṃan. Etal jān mour nana ñan mour eṃṃan. Amen. Men eo kein karuo, kajook jerbal ko an tebōḷ. Ewi wāween bwe jen anjọ? Kajook jerbal ko an tebōḷ. Kwōmaroñ in kajjitōk ewi wāween aṃ kajook jerbal ko an tebōḷ? Ej ilo aṃ jar im obrak kōn naan ko an Anij, kwōj kile ta ko rejjab jiṃwe. Amen. Ewi wāween ad anjọ? Kōtḷọk bwe bōtōktōk in Jisōs en karreoik eok. Men eo jinoin tata kwōj aikuj in kōṃṃane ej kwaḷọk jerọwiwi ko aṃ. Ñan wōn? Ñan Jisōs. Amen. 1 Jon, 1 jebta im 10 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. Ilo ad lale eoon in. 1 jebta, 10 eoon. Ej ba, eḷaññe jej ba bwe jaar jab jerọwiwi, jej kariab Anij im naan ko an rejjab pād ilo kōj. Amen. Ñan bar riiti. Eḷaññe jej ba jej jab jerọwiwi, jej kariab Anij im naan ko an rejjab pād ilo kōj. Ewi wāween bwe jen anjọ? Jej aikuj in kwaḷọk jerọwiwi ko ad. Amen. Ej ba etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Amen. Jemes 3 jebta, 13 ñan 17 eoon. Ej ba ewōr ke en emālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ibwiljimi, innām en kaṃool kōn an mour jiṃwe im kōn jerbal ko an reṃṃan. Jerbal ko an reita? Reṃṃan. Wōnṃaanḷọk wōt, ko rej ejaak jān bōro ettā im mālōtlōt. 14 eoon, ak eḷaññe ewōr kaṃo, kōjdat, ḷōmṇak kake koṃ make ilo būruomi, innām koṃwin jab utiej būruomi im riab ṇae ṃool eo. Ṇae ta? Ṃool eo. 15, mālōtlōt rot in ejjab itok jān lañ, ak ej jān laḷ. Wōnṃaanḷọk wōt, ejjab an jetōb, ak an tiṃoṇ raṇ. 16, bwe ijo ewōr ebbanban Im ḷōmṇak kake kōj make ie, ej bar wōr jakon in kain nana otemjej ie. 11 āliktata, ṃoktata, mālōtlōt eo jān lañ ej erreo im barāinwōt jokane im ineeṃṃan im jouj, obrak kōn tūriaṃo im ej kalle jerbal ko reṃṃan. Ej kalle ta? Eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen kalle jerbal ko reṃṃan. Ilo bar juon wāween, mour kwōjarjar. Bwe kwōn maroñ kalle kōn le ko reṃṃan. Amen. Ejjeḷọk kalijekḷọk im jeḷā ṃōn ippān. Amen. Ilo aṃ ajeḷọk eok ñan men ko renana, ewōr wāween. Ej bōktok ñan eok nōṃba 1, jerọwiwi. Amen. Ej bōktok ñan eok jerọwiwi. Nōṃba 2, kōṃṃan bwe jetōb ko rettoon ren itok im jokwe ilo mour eo aṃ. Eñin ej kajoor in jerọwiwi. Ilo iien eo kwōj jerọwiwi, kwōj allow jetōb ko rettoon ilo mour eo aṃ. Ak keememej bwe ewōr juon ri karreo eo ej ilo bōtōktōkin Jisōs. Amen. Ear itok 2000 iiō remootḷọk. Ebajjeet, en mej kōn bōd ko arro, en mej kōn jerọwiwi ko arro, en mej kōn aolep utiej ko arro, rainin jej pād ijin kōn bōtōktōkin Jisōs. Amen. E wōt ej ri karreo. Ej kōn bōtōktōkin Jisōs. Āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Ilọk jān nana im dāpij eṃṃan. Amen. Kwōn diki aolep men ko renana. Ilo iien eo kwōj jino aṃ itōn kōṃṃane, kwōn kile kwō jab aikuj in kōṃṃane. Ebajjeet, enaaj bōkḷọk eok ñan eñtaan indeeo. Enaaj bōkḷọk eok ñan eñtaan indeeo. Ilọk jān nana im dāpij wōt mour eṃṃan. Ewōr jete kōṇaan mour eṃṃan? Mour eṃṃan ej mour kwōjarjar. Eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen mour kwōjarjar. Armej ro ṃōtta ilo jibboñōn in rainin ak raelepen rainin, eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen mour kwōjarjar. Bwe lelōñ iien ej pād kajjitōk in, ewi wāween, ewi wāween, ta eo ej kōṃṃan mour kwōjarjar? Amen. Mour kwōjarjar. Ilọk jān nana otemjej. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Kajook jerbal ko an tebōḷ im mour kwōjarjar. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ewi wāween ad anjọ mour kwōjarjar? Reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ im ba ñan e, kwōj aikuj in mour kwōjarjar. Jutak ijo kwōj pād ie. Amen. Jej aikuj mour kwōjarjar. Ebajjeet, Anij enaaj eṃṃakūt jān ta eo kwōj plan e, kwōnaaj kaanjọ men ko rettoon ilo mour eo aṃ. Ak tōmak ejjab jide bwe kwōn kobatok ilo raelepen rainin bwe kwōn roñjake naan in. Ewi wāween bwe kwōn anjọ jān kọkkure im etao ko an tebōḷ? Ej mour kwōjarjar. Jej aikuj in mour kwōjarjar. Jisōs, koṃṃool kōn naan in ilo am kar roñjake ilo raelepen rainin. Jab ñan liaakḷọk. Aet Irooj Anij, kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kwō kwōjarjar. Im eñin kōṇaan eo aṃ bwe armej ro aṃ ren mour kwōjarjar. Bwe kōmin anjọ jān aolep struggle, aolep ta ko eto am lokjak kaki. Kōmij aikuj in mour kwōjarjar. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Anij ekajoor Irooj, im ej tōllọk eō, im ej tōllọk eō, ekojarjar, ekojarjar, Anij ekajoor Irooj, im ej tōllọk eō. Aet, im tōllọk eō. Im ej tōllọk eō, ekojarjar, ekojarjar, Anij ekajoor Irooj, im ej tōllọk eō, im ej tōllọk eō, ekojarjar, ekojarjar, Anij ekajoor Irooj, im ej tōllọk eō, im ej tōllọk eō, ekojarjar, ekojarjar, Anij ekajoor Irooj, im ej tōllọk eō, im ej tōllọk eō, ekojarjar, ekojarjar, Anij ekajoor Irooj, im ej tōllọk eō, im ej tōllọk eō. You are holy. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Oh, you are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Hallelujah. Im ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ak ña ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in kwaar kobatok ilo raelepen rainin, roñjake message in. Ewi wāween bwe kwōn anjọ jān kọkkure im etao ko an devil? Bōlen kwōj pād ilo area in, ej pād kajjitōk in, ewi wāween? Ewi wāween bwe in rōḷọk? Ña tōmak rainin ej ñan kwe. Ilo aṃ kar kobatok im roñjake naan in, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak kwō jañin bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr. Kwaar kobatok ilo raelepen rainin. Kwō kōṇaan itok ñan Jisōs. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ña inaaj ba ñan eok bwe kwōn wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. Im inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Ñe kwe in, ilo an worship team wōnṃaanḷọk, wōnṃaanḷọk wōt. Itok ñan ijin ṃaan. Come on. Jisōs ej kōnono ñan eok. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Ewōr ke juon, wōnṃaantak. Ewōr ke juon, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran. Hallelujah, amen. Kwōn kōṃṃan juon oktak ilo ña, O Irooj, kōkeḷọk Setan. Ewōr ke juon, wōnṃaantak. Kōṃṃan juon bōro eo erreo bwe in maroñ in nōbar eok ke kōḷmān ko rej jab ankilaaṃ ilo ña jān ilo an bōr wōt. O, kōḷapḷọk tōrerein ko aō. Ij kōttar, ewōr ke juon, wōnṃaantak. Hallelujah, amen. Kwōle bwe in erreo. O Irooj kwōj loe. Kobban būruō kwōn kwōle bwe in erreo Irooj. Kwōle kwōle kōn ra eo raar. O Irooj ij itok. Ij kōttar eok juon, wōnṃaantak. Jesus, koṃṃool. Kwōle bwe in erreo. O Irooj kwōj loe. Kobban būruō kwōn kwōle bwe in erreo Irooj. Kwōle kwōle kōn ra eo raar. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwōle bwe in erreo. O Irooj kwōj loe. Kobban būruō kwōn kwōle bwe in erreo Irooj. Kwōle kwōle kōn ra eo raar. O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs kwōle bwe in erreo. O Irooj kwōj loe. Kobban būruō kwōn kwōle bwe in erreo Irooj. Kwōle kwōle kōn ra eo raar. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein jelōñ ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok ilo raelepen rainin. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Kwōj aō Anij, kwōj aō Irooj, kwōj aō Ri-lọmọọr. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj koṃṃool kōn aolep rein raar jarjar in. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Rein ilo online barāinwōt. Jetōb Kwōjarjar kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kōnke ededeḷọk aṃ jiroñ kōm bwe eñin men eo kōmin kōṃṃane. Raelepen rainin ña ij jar im ij lewōj naan in bwe Anij en seal ilo būruōm im kōmin mour kake. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Kōmin mour kake. Ilo wiik in Irooj Anij, kōmin ej mour kwōjarjar. Kōmin ej mour kwōjarjar. Eñin kōṇaan eo aṃ bwe kōmin mour kwōjarjar. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Jouj eo aṃ Anij en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm jān dik ñan rūtto. Ilo am naaj jepḷaak im ilo am naaj bar jepḷaaktok, ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ Anij bwe en itok ioom. Ilo etan Jisōs, ña ij lewōj rein raar tune in, Irooj Anij, im pād ilo service in. Bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo mour kein am. Āindein ña ij jar, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, amen, amen. Ekwe, letok wōt bar 2 minit, jab kijer in diwōjwōj. Jaar door giveaway in ñan āliktata bwe en lukkuun ḷap jikin an naaj announce āt kein im barāinwōt rein renaaj itok im bōk. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr juon men jej kōṃṃane ilo aolepen allōñ kein, ak ilo aolepen allōñ in, ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin, ej giveaway. Im jeraaṃṃan ñan aolep ro rej pojak in bōk kōjeraaṃṃan kein. Jab miji jọteen in, 6 awa. Jab miji, invite tok ṃōttam ñan service ṇe ilo jọteen in. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kōn giveaway. All right?